Hia nau em ol EMTV National News headline long Tok Pisin. Mi yet Merlin Diaukatam. National Court long Waigani tete givim decision bilong en long tok strongim late Anderson Agiru olsem gavana yet bilong Hela. Justice Ere Kariko i tok pasin Komamarima MP Francis Potape i mekim long December 29, 2015, wantaim ol Provincial Assembly memba bilong Hela long rausim late Agiru i no bihainim lo. Justice Kariko i tok nau i stap long han bilong Hela Provincial Assembly long kisim dispela decision na stretim. Papua Niugini i mas kamapim wanpela pasin bilong givim blut, bai olgeta haus sik long kantri i gat inap klinpela blut bilong ol sik manmeri i nidim. Chief Executive Officer bilong Port Moresby General Haus Sik, Grant Madol, i mekim dispela toktok long lonsim bilong Youth Blood Drive tete long Moresby. Dispela kempein, Madol i tok, i no bilong kisim blut tasol. Narapela wok bilong en, em long strongim ol helt pasin na lifestyle namel long ol yangpela manmeri. Ol yunivesiti sumatin long Unitech na Yunivesiti bilong Goroka i kirapim ol kain kain pasin pait tete. Aste nait ol sumatin long Unitech long Lae i bin bruk bihain long sampela ol sumatin i laik pasim tok long go bek long skul. Pait i bruk namel long ol na ol arapela sumatin i laik go het yet wantaim boikot. Long Goroka ol sumatin i kirapim bikpela pait tete moning. I no gat tok klia yet long as tru bilong dispela pait, tasol moa long 40 sumatin i go pinis long Goroka haus sik long kisim halivim. Na long sports news bilong tete, sprint queen bilong PNG Toea Wisol i brukim pinis PNG national record bilong 100 mita ron. Wisol i brukim rekod long National Open Championship long Lae long wiken. Wisol i bin ron inapim 11.36 seconds long brukim bipo rekod we PNG sprinter Mike Koime i bin setim long 2007, taim em i klokim 11.37 seconds. Nau Wisol i holim national record bilong 100 mita no 400 mita. Wisol nau i stap olsem namba wan strongpela atlet bilong PNG i go long Rio Olympic Games long mun August. Em tasol ol Tok Pisin news headline bilong yumi long tete, long namba wan station bilong yu, EMTV.